Hello everybody, myself Afia Saiba and welcome back to my another video. So today we're gonna learn about the more plus that means joto toto rules the more plus verb or adjective plus the more or plus verb or adjective means এটা যত স্বপ্ন তত আশা the more dream the more hope যত বিশ্বাস তত ভালোবাসা the more believe the more love যত ভালো তত খারাপ the more good the more bad যত সোজা তত কঠিন the more easy the more difficult যত কষ্ট তত সুখ the more pain the more happiness যত হাসি তত কান্না the more happiness the more cry তুমি যত সাধারণ তত সুন্দর the more you simple the more you beautiful যত অনুশীলন তত ইংরেজি শেখা the more practice the more learn English যত পড়বে তত শিখবে the more you read the more you learn যত মিথ্যা তত পাপ the more lie the more sin. Thanks for watching my video. May Allah bless you. Bye.